Muab hluas nkauj toom ntawm npoo txag ua mus tob tiag tiag, yog ib zaj me neej neeg xa tuaj ntawm ib tug me txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Noj qab nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Nws kuj muab sau tuaj hais tias kom kuv muab nws zaj me neej neeg ntawm no coj los mus tham tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los yog mloog laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es kuv yuav yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws nej ho sib cog los nrauj kuv mloog tus me txiv tsev no nws zaj me neej neeg thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav mus xaus zoo li cas thiab. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj me neej neeg sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw xwb, ua ntej thaum kuv yuav los mus tham no kuv yuav thov ceeb toom tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg tsis nyiam tham pem kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw ces thov caw nej mus mloog rau lwm tshooj. Ho yog koj xav tias yog ib zaj me neej neeg muab coj los ua kev lom zem xwb ces yaum coj caw nej los nrog kuv koom tus me txiv tsev no nws zaj me neej neeg tib nyuag pliag tom ntej no thiab. Tus me txiv tsev no nws kuj sau tuaj hais tias nyob rau lub sij hawm thaum no mas kuv kuj yog ib tug me txiv tsev uas kuv twb muaj hnub nyoog yog li ntawm 30 lub xyoos. Thaum ntawd kuv yeej yog ib tug txiv tsev uas kuv twb yeej muaj poj niam me nyuam tag na, nyob li ntawm kuv poj niam thiab kuv wb twb muaj yog li ntawm ob tug me nyuam lawm. Tab sis peb nyob rau sab niag teb chaws Los Tsuas no ces peb kuj tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, ces thaum kuv yuav kiag tau kuv poj niam no lauj, ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob los twb tsis paub ua dab tsi ces kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab nkawd tej nyiaj rau kuv coj los ua lag ua luam. Ces nyob rau thaum ntawd ces ua liaj ua teb xwb ces khwv khwv los kuj tsis tau nyiaj siv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj muab nkawd cov niag nyiaj rau kuv coj pais ua luam na. Ces kuv txawm nqa kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov niag nyiaj no, ces kuv ib niag txiv ntxawm thiab ib niag tij laug thiab peb peb leeg ces peb yeej yog cov niag uas muaj poj niam tag nrho. Ces peb txawm pais yuav nyuj los yog mus yuav twm rau cov niag zos npab nauj los yog hais tias cov niag no nroog me pob tom teb, ces peb mam cab nyuj cab twm coj los mus muag nyob rau hauv cov niag nroog loj los yog cov zos loj hauv no na. Ces thaum ntawd ces peb pab niag no ces peb txawm niaj hnub niaj hnub mus ua lag ua luam, ces koj mus ua lag ua luam ces koj yeej mus ntev ntev kawg nkaus. Ces peb txawm pais ces peb yuav tom qab no, ces peb txawm yuav tag tej niag ze lawm lauj. Ces thaum ntawd peb txawm ho pais xawb nyuj xawb twm deb rau cov niag zos me pob tom teb lawm na. Ces thaum no ces peb txawm pais tau muaj li ntawm 10 tawm hnub no kiag ntag na. Ces yeej muab hais ncaj kiag hais tias yus cov niag neeg muaj poj niam mas koj nrug koj tus poj niam txij li ntawm peb hmos xwb. Ces yus yeej nco nco poj niam lub me xub ntiag ces yus yeej xav rov qab nrog poj niam pw lawm ntag. Ces peb pais ces peb txawm pais ntev ntev ces tsis tau rov qab los nrog poj niam pw ces nco nco poj niam ces peb txawm pais na. Pais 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 ces txawm pais txog rau pem tom lawv ib lub niag zos. Mus txog rau lawv lub niag zos tod kuj yog ib lub niag zos npab npab nauj los yog deb deb nroog kawg kawg neeg thiab. Ces kuj tsis muaj neeg mus txog rau hauv lawv lub niag zos no, ces peb mus txog rau hauv lawv lub zos no mas nyuj twm mas coob coob nroo ntws ntag. Tsis muaj leej twg pais yuav txog li ces nyuj twm coob coob nroo ntws lauj. Ces thaum ntawd ces peb txawm pais yuav cov nyuj cov twm nyob rau hauv lawv lub zos no. Ces peb thiaj pais yuav tau ib lwm rov qab los txog ces txawm coj los mus muag. Coj los mus muag tag ces, muag tag ces thiaj tias, o, tsis muaj qhov twg yuav lawm ces lub zos ntawd kuj deb deb nroog kawg nkaus los txiav txim siab rov qab pais yuav ob peb xuv kom nim no yuav kom tag cov nyuj cov twm ntawd coj los mus muag no na. Yus yeej yog neeg txom nyem thiab ces yus nqa nyiaj tsis koob ces koj yuav txog li ntawm 20 tawm tus xwb ces nyiaj tag lawm. Ces peb thiaj li cab cov niag ntawd rov qab coj los mus muag. Peb coj los mus muag tag ces peb txawm ib leeg kav liam me ntsis thiab ces thaum ntawd ces txawm zoo siab ces phauj Vaj los nyob ob hmos hauv tsev xwb os. Los nyob ob hmos hauv tsev ces yus los nrog yus tus me poj niam pw tau ob nyuag hmo xwb ces peb rov los mus yuav ntag. Thaum peb rov qab mus no los peb yeej tsis yaum leej twg ces peb txawm rov qab mus peb xwb os. Ces peb mus txog rov qab mus tau muaj 10 tawm hnub no ces thiaj rov qab mus txog rau tom lawv lub niag zos. Lub niag zos no mas nws yeej yog lub niag zos deb deb ces yeej mus ko taw xwb no. tsis muaj tsheb mus li ces yeej mus ko taw ces mus tsaus ntuj twg pw twg, kaj ntug twg ces mus twg lawm li xwb ntag. Ces txawm mus tau muaj 14 15 hnub ces thiaj rov qab mus txog rau tom lawv lub niag zos lauj. Ces mus txog tod ces txawm rov qab mus yuav lawv cov nyuj twm tod dua thiab. Ces npaj ntawd ces txawm mus yuav lawv cov niag nyuj twm ces txawm mus nyob tau muaj li ntawm peb plaub hnub rau hauv lawv lub niag zos hauv. Ces mus nyob nyob ces nco nco poj niam ces txawm pais tham ib niag hluas nkauj. Ces kuv cov niag txiv ntxawm thiab peb mas peb txawm mus tham lawv cov niag ntxhais nyob rau hauv lawv lub zos na, peb yeej tib cov me hluas ntxhwb ntxhias xwb ces nyias txawm mus tham nyias hluas nkauj rau hauv lawv lub zos. Ces mus tham tham ces xyov lawv mus tham tau los tsis tau, tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj mas nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 lub xyoo. Tib tug me loj loj siab siab zoo zoo nkauj kawg nkaus. Ces kuv mus tham tau ces cov niag ntxhais Hmoob uas nyob rau cov niag zos npab nauj no mas lawv ntshaw Hmoob tag zog. Lawv ntshaw Hmoob ces lawv tsis zoo li peb cov ntxhais nyob rau hauv nroog na, lawv ntshaw Hmoob ces yus mus txog ntua ces yog lawv nyiam yus ces lawv yeej cia yus nrog lawv pw li tej me niam txiv ntag. Ho yog lawv tsis nyiam no ces lawv cem cem yus ntaus ntaus yus. No ces kuv txawm mus tham tau nws ces nws tib tug me loj rog zoo nkauj rhib dawb paug ntag. Ces yus los yeej yog cov neeg nyob tom nroog tuaj ces yus yeej ua khwv zoo nraug ntxiag thiab ces nws txawm nyiam nyiam kuv tas zog. Ces kuv mus nrog nws tham zoj ib pliag ntawm ntu cub ces nws niam nws txiv pw tag nrho ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom wb mus pw, kom wb mus pw es kuv mus nrog nws pw hauv txaj no na. Ces kuv thiaj li nrog nws mus ces wb thiaj li nkag loo mus rau hauv txaj ces mus txog ntua ces nws yeej muab pam kauv nkaus yus ces ob leeg pw nthi ntag. Pw nthi nyob rau saum txaj ces tib tug me kub lug xwb lauj. Ces thaum ntawd ces nws los yeej nyiam nyiam yus thiab ces yus cia li muab nws khawm nkaus ntag na. Muab nws khawm nkaus ces txawm cia li muab nws nwj muab nws hnia ceev ceev zoj tib pliag xwb ces yus los niag neeg muaj poj niam lawm ces thaum khawm nkaus ib tug poj niam kub lug rau ntawm yus ib sab li no ces yeej ua rau yus tus me kwv ces sawv tsees xwb. Ces kuv muab nws khawm nkaus ces kuv tus me kwv ces sawv tsees xwb ntag lauj, tawv li tawv nrov npog npaum nkaus yog niag ko taw dev xwb ces kuv thiaj li cev loo tes los mus xuas zog nws lub me paum ces o, tib tug me paum loj tsis loj li lauj, plaub ntxhib rhe xwb ho kub lug xwb ntag ces loo tes xuas tib tug me paum kua si laws xwb. Kuv thiaj hais rau nws hais tias ua cas koj lub me paum los kua hlob ua luaj. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias twb yog nws nyiam thiab nws hlub kuv nco kuv heev thiaj li zoo li ntawd. Ces kuv cev loo tes xuas zog tom ub tom no ces kuv thiaj li mloog zog ces niam thiab txiv txawm cia li tsaug tsaug zog lawm. Ces kuv cia li muab nws tshawb tsuag tsuag ntag lauj, muab nws tshawb tsuag tsuag, muab nws lub niag ris hle tsuag tsuag ntag, hle kiag tag nrho pw tib tug me dawb paug paum dub nciab ntawd xwb. Xuas zog kua nplua npleev xwb ntag. Ces kuv txawm xav zog hais tias o, zaum no ces muab nws ua kom zoo siab qhov uas nim no nrog ncaim poj niam tuaj tsis tau nrog poj niam pw ntag lauj. Ces muab nws nrhab hlo ceg ces nws yeej nrhab hlo ceg xwb ntag na, nws nyiam nyiam yus ces nws yeej nrhab hlo ceg xwb ntag. Kuv thiaj li rau ntua rau tib teg nkag nplho pog mas zoo nyob tsis zoo nyob, pog yeej deev deev hluas nraug lawm thiab ces pog ces nqus tsheej zaj xwb ntag, muab pog xoom ceev ceev tib pliag xwb pog ces loo tes xuas ntog. Ntuj, yus los los kua hlob ho pog los los kua hlob ces pog ob daim me di paum ntawd ces ntub ntsuav xwb ntag. Ces thaum no ces pog cia li muab kuv khawm nkaus kuv lub me pob tw hais tias kom kuv siv siv zog xoom no na. Ces kuv thiaj siv zog ntso xoom ces pog ces quaj tsheej zaj ho pog ces ob sab me ceg ces caws nkoos rau pog pem. Pog ob sab me ntsis tav no ces pog lub me paum sawv tsees xwb ces kuv xav ceev ceev ua nws kua txawv txua pog qhov puv nkaus ntag lauj. Ces thaum pog qhov puv nkaus li no tag nrho ces pog zoo siab tsis zoo li ntag, pog ces muab kuv khawm muab kuv nwj muab kuv tom cuag dab tsi ces pog txawm hais rau kuv hais tias o, nej cov txiv neej Hmoob nyob nram nroog mas ua paum zoo nyob tshaj plaws, mas nej txawj ua paum tshaj plaws li, nej ua paum zoo nyob tshaj plaws. Thaum ntawd pog txawm cia li hais kiag li no rau kuv ces pog muab kuv nwj muab kuv hnia cuag dab tsi ntag lauj. Ces thaum ntawd ces kuv zoo siab tas zog. Ces kuv thiaj pw zog ib me chim kuv rov qab xav teb ntxiv thiab ces Pog ces zoo nyob tsis zoo nyob, pog ces ceg nqa vias xwb lauj. Ces thaum muab pog ua ob teg li no tag ces pog paub hais tias, o, peb cov Hmoob nyob rau nram nroog mas peb ua paum zoo nyob tshaj plaws no na. Ces thaum ntawd ces nws txawm cia li nyiam nyiam kuv tas zog lawm lauj. Ces nws txawm cia li puag rawv kuv khaws rawv kuv ces wb thiaj sib khaws sib khaws ib me ntsis ces kuv txawm xav tias txhob nrog nws pw ntev ntev thiab nyob tsam ib ntsis ces los nyiam nyiam peb cov txiv neej Hmoob nram nroog. Ces thaum no ces nws ho muab yus khaws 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 kaj ntug ces thaum ntawd ces niam tais thiab yawm txiv ho muab ntes rau yus thiab ces ho tau niam yau thiab. Ces twb tau muab nws ua ib teg pov khawv nkaus no lawm ces pw zoj ib me ntsis xwb ces sawv khiav pais. Ces kuv txawm nrog nws pw pw zoj ib me chim xwb ces kuv thiaj sawv khiav rov qab los lawm na. Kuv thiaj sawv khiav rov qab los lawm ces peb txawm ho rov qab pais yuav nyuj. Peb pais yuav nyuj txaus ces o, rov qab los tsev lauj. Thaum no ces txawm rov qab cab cov niag nyuj twm ntawd rov qab coj los mus muag. Ces cab cab los txog tsev ces coj mus muag tag ces los nyob tau muaj plaub tsib hnub xwb thiab. Ces nws los kuj tau tau nyiaj thiab ces hais tias yog li ntawd tsis paub ua dab tsi ces rov qab mus yuav kom tag lawv cov niag nyuj twm nyob rau ntawm lawv lub niag zos ntawd seb. Ces peb thiaj li rov loo mus ntag lauj. Rov loo mus ces thiaj li rov qab mus tau muaj 10 tawm hnub nkaus thiaj rov qab mus txog rau tom lawv zos thiab lauj. Ces thaum no ces mus txog ces txawm mus ntsib hluas nkauj txawm mus teb los txog tom ntug zos. Ces hluas nkauj pom dheev kuv xwb ces hluas nkauj zoo siab ces hluas nkauj hu luag ntxhi rau kuv xwb ntag. Hluas nkauj hu luag ntxhi rau kuv hais tias nej rov qab tuaj lawm ces ib chim los pem tsev los saib kuv. Thaum ntawd hluas nkauj hu luag ntxhi li no rau kuv xwb ces kuv thiaj tias ua li ntawd, es koj niam thiab koj txiv los puas nyob tsev lawm? Hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, o, kuv niam thiab kuv txiv nkawd pais pw tom teb tag lawm, hmo no tshuav kuv tib leeg xwb, ib me ntsis los pem tsev saib kuv na. Txawm hais li no rau kuv ces kuv zoo siab hlo hais tias, o, zaum no niam thiab txiv pais pw tom teb lawm ces noj hmo tsuag tsuag tag mam li pais no na. Ces thiaj li rov qab tuaj mus ces txawm rov qab tuaj mus so rau hauv peb tus txheeb ze hauv thiab. Ces tuaj txog ces tuaj so nyob ib me chim lawm thiaj ua hmo peb noj tag ces kuv txawm hais rau kuv cov niag kwv tij los yog kuv cov txiv ntxawm tias, o, hmo ntev ntev thiab neb puas mus yos ua si, yog tias mus no ces peb mus yos ua si ib chim mam los. Ces nkawd txawm hais tias nkawd nkees nkees li ces nkawd tsis mus, nkawd tsis mus tso es kom kuv mus, kuv muaj hluas nkauj ces kom kuv mus ib chim kuv mam los kuv. Nkawd txawm hais li no rau kuv na. Ces kuv thiaj zoo siab hlo hais tias, o, hmo no ces nim no niam thiab txiv tsis nyob lawm ces mus puag hluas nkauj pw ib hmos kaj ntug thiaj tau zoo puag no na. Kuv txawm xav li no ces kuv zoo siab hlo ces kuv noj mov tsuag tsuag tag ces nkawd txawm cia li pw nram tsev ces kuv cia li sab sim zoj zeeg rov loo mus txog ntua rau pem kuv niag hluas nkauj pem dua thiab ntag lauj. Mus txog ntua thiaj li mus hu kiag nws ces nws txawm sawv tsees los qhib qhov rooj. Nws qhib plho qhov rooj ces nws tib leeg xwb, niam thiab txiv thiab cov me yau ces lawv pw nyob rau tom teb tag nrho. Ces nws tib leeg xwb ces kuv nkag loo rau hauv txaj ces o yog thaum ntawd ces muab kiag lub me teeb coj los taws dawb paug, lawv niag nyob teb chaws npab nauj xwb ces lawv yeej tsis muaj fais taws na, xuas dub xwb os. Ces muab kiag kuv lub niag teeb coj los taws kiag tso rau ntawm txaj ces kuv thiaj li mam ua twb zoo muab tus me hluas nkauj no lawm ib tog zuj zus tuaj ntag. Muab nws hle tsho hle ris tag nrho pw tib tug me liab qab ploog xwb ntag, muab kiag daim me pam coj los tais kiag ua lub me tog siab siab coj los rau kiag rau ntawm nim no ib nrab txaj xwb ntag. Ces nws yeej nco nco yus thiab nws yeej paub hais tias yus ua paum zoo nyob tshaj plaws ces nws yeej nco nco na. Ces thiaj li muab cov pam no los teem tsuag tsuag ces muab nws thawb ntiag pw tib tug me mas mis mas dawb paug chov ceev paum mas loj tsis loj dawb paug xwb ces muab nws teem kaus thawb kiag rau saud ces pw tib tug mas ntxim hlub tsis ntxim hlub li lauj. Ho kuv los kuv yeej muab kiag kuv tej me ris tsho hle tag nrho ces ob tug me liab qab ploog xwb ces kuv yeej hais rau nws tias hmo no ces niam thiab txiv tsis nyob lawm ces wb sib do kom txaus nkaus no na. Ces nws yeej txaus siab tag nrho txhua yam li thiab ntag ces kuv hle ris tsho tag nrho kuv lauj rhe kuv rab me mos tawv tsis tawv tav nqa dawb paug xwb ntag. Nti kiag aub ncaug coj los mus pleev kiag yus rab pleev kiag nws lub kom nplua npleev mam li ua thiaj zoo nyob no na. Ces hluas nkauj lub niag txaj los yeej lub niag txaj siab tsawv thiab ces pleev aub ncaug tag nrho ces muab hluas nkauj teem nkaus ti tib rau ntawm npoo txaj uas lub qab txaj nqis kiag ntawd ces muab nws ob sab ceg caws kiag nqa rau pog tod ces kuv sawv ntsug kiag ces o yog tab tom ncaj kaus rau lub me ntawd ces tib teb nplua npleev ces kuv tsij mus kawg nkaus rau ntais pawg tod ces muab nws caws ceg kiag thiab ces tob tsis tob li los mus kawg nkaus yus rab me noov ces ua yus thaum no ces maj mam muab pog ob lub me pob hauv caug tuav kiag ces muab qob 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 ces pog zoo nyob tsis zoo nyob li mas pog ces quaj tsheej zag ces pog hais ua cas peb cov Hmoob nyob rau nram nroog peb yuav mus txawj ua paum tag npaum li ntawd. Ces kuv thiaj maj mam muab pog qob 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 ib me chim ces yeej mus tob tiag tiag li ntag, yeej zoo nyob kawg kiag nkaus, yeej hnov mus tshiav kiag tshiav kiag puag pem pog lub me tsev me nyuam puag pem ces yus ces taub hau qau ces rhiab ib zag ib zag li xwb ntag lauj. Ces thaum no ces muab pog qob qob ib me ntsis ces pog los kua ces ntsia ntsoov ces pog lub me paum ces txiav ntawv ntiv ho qhov quav ces zawm pes zog xwb ntag, pog ntsaj qhov suab ntswj pes yeem xwb ntag. Thaum ntawd ces pog zoo nyob hav heev ntag na. Ces pog cov kua ces tsis paub hais lauj, txawm txua los mus ces zoo nyob dhau hwv, txawm txua los mus ces kuv tej me kav ceg ntawd ces kua si lawm rau ntais pog hauv ces pog cov kua los mas tseem ntau tshaj kuv cov lauj. Txawm txua los mus dua ntais pog hauv tag nrho ces pog ces pw zoo ziab ntawd xwb ntag lauj. Ces kuv mam li quaj ceev ceev, xoom ceev ceev thaum pog li los kua tag nrho no ces ua pog thev tsis taus, pog quaj tsheej zag hais rhiab dhau lawm mus tob dhau lawm ces rhiab dhau pog thev tsis taus li ntag. Ces kuv thiaj muab nws quaj ceev ceev kuv li tag nrho thiab ces o, yog ob leeg zoo siab tiag tiag li ntag lauj. Thaum ntawd ib ce ces tshee hnyo ho zoo siab tsis zoo siab li ntag. Ces kuv nce hlo rau saum txaj ces kuv cia li nrog pog pw kiag rau saum txaj thiab ntag. Pw zoj ib me chim ib tag hmo nkaus rov qab xav teb ntxiv thiab. Ua tes thib ob ntawd tag ces zoo nyob npaum qub thiab lauj, ces muab ua tag zaum thib ob no tag nrho ces sab kuv tsis sab li lauj, ua rau kuv ces pw zoo ziab thiab ntag na. Ces kuv txawm cia li hnav ris tsho ces kuv kom pog hnav ris tsho thiab ces wb txawm cia li pw. Ces wb kam kam ib hmo ntawd ces sab sab ces wb txawm cia li pw ces kuv txawm cia li tsaug zog lawm lauj. Ces kuv tsaug tsaug zog twb kaj ntug thaj tsam li ntawm 6 moos los yog 6 moos tawm no. Ces hluas nkauj twb sawv los mus ua tshais ces kuv yeej tsis hnov li na, kuv sab sab ces kuv txawm cia li pw twj ywm rau hauv txaj. Ces kuv cov niag txiv ntxawm los yog kuv cov niag tij laug ntawd txawm tos tos ua cas pom kev kuv tsis mus ne, ces lawv yuav rawm mus xyuas nyuj puag tom tshav thiab. Ces nkawd thiaj li noog hais tias ua tus hluas nkauj hu li no lub tsev nyob rau qhov twg no ces txawm nug nug lawv yim Hmoob uas peb mus nyob rau hauv thiab. Ces lawv thiaj mam qhia hais tias nim no nyob rau pem hauv zos. Ces thaum ntawd ces kuv ib niag txiv ntxawm thiaj li mam tuaj mus raws kuv pem hluas nkauj tsev na. Tuaj mus raws kuv pem hluas nkauj tsev ces tuaj txog ces hluas nkauj tseem ua tshais. Ces nws thiaj tuaj nug hluas nkauj hais tias ua puas pom kuv pw hauv, ces hluas nkauj tias pom kawg, tab sis kuv tseem pw nyob rau hauv txaj. Ces kuv niag txiv ntxawm ntawd mam li nkag hnyo los rau ntawm rooj txaj ces mam tsa tias yawg yawg sawv, kaj ntug lawm sawv peb yuav pais yuav nyuj. Ces thaum no ces kuv mam hnov dheev ces zoo qhov wb pw ces kuv ho hnav ris tsho pw na. Ces kuv mam sawv tsees tib tug me plaub hau ntxhov poog ces kuv mam tawm plaws los rau nraum no ces no kuv thiaj li hais hluas nkauj tias koj nyob kuv pais lawm na. Ces wb thiaj tawm plaws los mus ces kuv niag txiv ntxawm ntawd thiaj hais rau kuv tias hmo no koj ua hauj lwm hnyav los ua cas koj pw lig luaj koj tsis sawv li. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niag txiv ntxawm tias o, hmo no niam tais yawm txiv tsis nyob los mas tau kav tiag tiag yawg, muab hluas nkauj do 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 mas hluas nkauj mas kua si laus xwb ho. Hluas nkauj ces quaj tsheej zag xwb mas zoo siab tiag tiag li os. Tuaj txog rau lub zos no mas tuaj ntsib cov hluas nkauj no mas o, tsis xav ncaim cov hluas nkauj no rov qab mus tsev li lawm, rov qab mus tsev ces kho siab kawg. Kuv thiaj hais li ntawd rau kuv niag txiv ntxawm ntawd ces peb mam rov qab los. Ces los txog rau nram no ces peb txawm los noj me ntsis tshais tag ces peb txawm rov qab mus yuav nyuj. Peb pais yuav nyuj ces txawm pais xawb nyuj tau muaj ob hnub peb hnub ntawd ces txawm xawb nyuj txaus lawm lauj, ces peb rov qab los tsev. Ces peb thiaj rov qab los ces npaj no ces yog npaj peb mus yuav kawg uas tag lawv cov nyuj nyob rau hauv lawv lub zos lawv yuav muag lawm na. Ces peb yuav tag cov nyuj ntawd ces peb los txog tsev ces txawm coj los mus muab cov nyuj ntawd muag tag ces o, tsis mus lawm lauj. Thaum tsis mus no lawm ces txawm cia li tig loo ces tsis nco poj niam lawm lauj, tig loo nco hluas nkauj ces Nco nco kho siab khuav ces thaum ntawd ces kuv txawm cia li xuas kuj kaub hais kwv txhiaj ub iv lawm ntag lauj. Ces tsis xav rov qab los nyob rau hauv tsev mas xav ua zaj ua ntxeev rov qab mus rau lawv lub zos ntawd rov qab mus nrog tus hluas nkauj no pw xwb. Vim rau qhov tus hluas nkauj no yog ib tug uas paum loj paum zoo nkauj ua zoo nyob tshaj plaws. Tab sis tsis muaj tsiaj mus lawm ces deb deb thiab ces koj ho cia li mus ua hluas nkauj xwb ces ho tsis tsim nyog mus thiab. Ces kuv los ces kuv yeej los nyob tau muaj li ntawm ib ob hlis no ces kho siab khuav plaub hau ntxhov poog tau muaj ib ob hlis nkaus ntag na. Ua tau muaj ib ob hlis no ces tsis tau mus lawm tiag tiag, ces mam li ua ib siab ces thiaj li tsis nco qab zuj zus, tsis nco qab zuj zus lawm xwb. Mas cov hluas nkauj uas nim no lawv hlub yus los yog yus hlub lawv es ua zoo nyob npaum no ces tsis hais leej twg na yeej nco tib yam nkaus li na. Es hnub no kuv thiaj tau muab coj los mus tham coj los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau zaj me neej neeg ntawm no thiab.